me oleme siin Laura Vanaga enne Jonaks Internationali naisüksmänguturniiri algust. Ta ei ole veel võistlust tulla läinud, aga küsime, mis on sinu Laura Vana ootused ja lootused enne turniiri? Ootused on oma parim mäng välja mängida ja näidata head mängu, võidelda ja võidelda iga punkti eest ja vaadata, et mis tuleb. Kuidas sulle üldse, sa oled juba mitmendat aastat siin mängid naisi üksmängu koduhuuliku ees, kuidas sulle üldse meeldib siin mängida? Väga meeldib, et see kodupublik annab nagu lisaenergiat ja alati on lahe, kui sõbrad ja tuttavad vaatama tulevad. Et kindlasti väike lisapinge on ka, aga ma katsun sellest nagu rohkem energiat saada. Selge. Ja nüüd me teame, et sa treenid Taanis regulaarselt. Räägi meile lähemalt, kuidas sul need Taanis need trennid lähevad? Ma elan Taanis. Et Taanis on väga hea, treener on hea. Treeninggrupp on super, väga palju naisi, kes on ka minust tugevamal tasemega. Et trennis kohe käib selline sisemine võistlus, et kes on kõige parem ja ma arvan, et see on edasiviv jõud. Väga hea, aga soovin sulle ja me soovime kõik sulle edu tänase turniiril ja üldse edaspidises hooajas.